¡Que llueva! Oye, anoche estuve pensando y hay algo que me hace bastante ilusión. ¿Qué es? Bien. ¡Que llueva! Creo que ya puedo pasar página y volver a encauzar mi vida. Sí. Y voy a pedirle a Polly Prince que salgamos. Ah, craso error. Esa no te conviene. ¡Danza de la lluvia! Hola, ¿queréis jugar un 2 contra 2? En realidad lo que hacíamos era hablar, así que... ¡Venís a huevo, capullos! ¿Qué has dicho? Solo era una coña, Yeti. Vamos allá. ¡Bloqueo! ¡Bloqueo! ¡Más exterior! ¡Más exterior! ¡Danza de la lluvia! ¡Sandy, vamos! ¡Ah! ¡Sandy! ¡Sandy! ¡Ah! ¡Sandy! ¡Sandy! ¡Chocolate blanco! ¡Sandy! ¡Gotas de lluvia! ¡Vieja escuela! ¡Tiempo! ¡Estoy ardiendo! ¡Me arden los pulmones! ¡Tiempo! ¡Tiempo! ¿Por qué crees que Polly no me conviene? ¿No conoces a esa chica, Rubén? ¿No la has visto desde sexto? Muy distinta no será. Fue delegada en la ONU del cole, miembro del club del ajedrez, una matemática atleta. Sus estadísticas son impresionantes. ¿Viste el tatuaje en su espalda? Sí, ¿y qué? Las matemáticas atletas no llevan eso. ¡Bola! Creo que me encontré con Polly por alguna razón. En serio, lo siento si no estás de acuerdo, pero yo creo en una cosa llamada destino. ¿Estáis listos? Oye, ¿podrías volver a ponerte la camiseta? ¿Listos para jugar? Buen tiro. Buen tiro. Oye, ¿me dejas la pelota? ¿Me la dejas? ¿Sabes qué? Cambiemos de tío. Mejor que no. Acabo de descubrir cómo cubrir a este. ¿Vale? Sigamos. Sí, quería el número de Polly Prince, por favor. Prince con P. Vale, genial. ¿Me da también su dirección? ¡Oh, joder!